Kơkuh bơni kơ Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, laih anŭn ta pơdŏng đĭ asăp mơ̆ng čar ala Thái Lan, Jrai New Free. Dŏng nao rĭm hrơi. Ơ ayŏng, ih hiam drơi jăn suaih pral mơ̆ ayŏng? Suaih dêh ah. Suaih yơh ayŏng, tơma pơhiăp tơm ta, ta yua kơ ta huĭ anai mơ̆ng lĕ Yuan trŭn tơ ƀơi anai, anai ƀơi Thái anai ta huĭ ayŏng, tơma pơmŏk ƀơi tluh yơh, kâo jing ih mơ̆ ayŏng anŭn, ayŏng hiam drơi jăn suaih pral mơ̆ kơ anŭn. Anŭn ƀuh mơ̆ ayŏng anai ayŏng ah. Mơ̆ hrơi mơgi yơh, arăng jing tơlơi kơnuk kơna ñu ƀơi Thái kơ anai. Jing ñu lĕ, tui hăng anŭn gơ̆ ƀu thâo ôh gơ̆ ơi. Samơ̆ arăng mơčut mơčut mơ̆ng ƀing Việt Nam tui anai yơh. Tơlơi ñu ngă anŭn lĕ hăng tơlơi pah prăk ƀu yơh, ngăn prăk kơ arăng mơ̆ mă, arăng mơ̆ ngă ƀai anŭn. Tơdah lĕ năng djru năng ê anŭn gơ̆ ta dŏ pơ anai anŭn tơma lĕ pơrŭng ƀôn sang arăng, tơma lĕ yua Yuan mơ̆ Nao čar anai čar adih ƀu hmâo yua dŏp mah arăng, ƀu hmâo yua dŏp prăk arăng, ƀu hmâo yua dŏp anŏ kăn arăng sĭ pơ anai pơ adih ôh. Čơreh ƀai ta, tui nao tui dŏ yơh čơreh ƀai ta. Tui nao tui đom yơh čơreh ta. Tui nao tui kơnơ̆ng buih ƀơ̆ng huă yơh čơreh ta. Kơnơ̆ng kơ hmâo anŏ ƀơ̆ng huă anăk mơñai yơh. Samơ̆ tơlơi Yuan ngă anŭn arăng anai jŏng ƀuh jŏng ih min. Dua tlâo dơ̆ng, dua jŏng ih mơ̆ dơ̆ng jŏng ƀuh kơ ƀu mơtô plơi pla tơ dih anŭn, anŭn ñu ƀu thâo ƀuh ta jing hĭ. Đơ ƀing thâo anŭn ñu dŏ kơsem ĕp tui. Đơ ƀing thâo anŭn ñu wơr bĭt yơh, ñu lĕ anŭn yơh. Ngă tơlơi anŭn tơlơi soh yơh, ñu hŏ ƀing ngă kơnuk kơna Yuan anŭn. Ñu lĕ ngă anŭn yơh arăng pơmă, arăng pơngă. Anŭn ñu lĕ, tơma anŭn ƀing ngă kơnuk kơna anŭn. Ƀu ƀôn sang kơ đa anŭn ƀing thâo anŭn ñu ĕp tui, ñu hmâo tơlơi ka, tơlơi pap, tơlơi hning, tơlơi rơngot. Dua tlâo dơ̆ng anŭn ƀôn sang ñu ăt hmâo mơ̆n, ta wơ̆t ta pơ anai ăt mơsĕ mơ̆n, čang kơ hmâo Ơi Adai tŭ hrŏm bit hăng, anŭn met ñu kuing, laih anŭn, lŏng tơm ƀing rơgơi kơhnâo kơhnăk, hmâo tơlơi Ơi Adai tŭ hrŏm bit, pơđom dih pran jua ñu čang kơ mơgang djru. Laih anŭn lăng pap kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta, ƀiă sa čô, lu ană plơi pla ƀôn sang tŭ pơčat thai, tơlơi tlieh, tơlơi tơnap, tơlơi čang rơmang. Wơ̆t hlâo dơ̆ng wơ̆t met wa khŏm tuan ta čar Mi dih ñu hmâo pran jua mơ̆, ñu hmâo thâo lăng trŭn mơ̆, thâo, ƀing rơgơi kơhnâo kơhnăk ƀing met wa kơ arăng ƀuh hlâo arăng yap ñu hmâo tơlơi mĭn, mĭn kiăng djru. Tui kâo ƀuh anŭn kâo mŭt hlâo mơta anŭn yơh, anai yơh mĭn yơh, mŭt brơi anŭn yơh tui ta. Jing ta lĕ, ta jing tơma tơlơi anŭn anŏ ngă mơdui yơh jing, samơ̆ anŏ tơlơi ta lĕ anai yua kơ ta lĕ hrơi mơgi yơh, arăng jing phat kơđi kơ jing phat kơđi ta mơ̆ jing ah. Phat kơđi ñu anŭn jing phat kơđi mă ƀôn sang ta mơ̆ ăt sĕ mơ̆ ta lĕ jing, djăp lŏn ala anai ta đĕ đuaĭ, abih bang ta đuaĭ kơ Yuan sa yơh ngă tơjuă. Hrơi mơgi anŭn jing hrơi arăng phat kơđi met či kuing, čang kơ Ơi Adai dŏ hrŏm bit hiam drơi jăn suaih pral, čang kơ Ơi Adai dŏ hrŏm bit hăng ƀing khua anŏ kơnuk kơna Thái ñu hmâo Ơi Adai dŏ hrŏm bit yang kơ hiam pơčuh lŏm pran jua ñu, hmâo pran jua pơmơak brơi, čang kơ lĕ gang brơi, djru brơi. Kơ lĕ anŭn kâo ƀuh yang kâo ƀuh yang tui yang mĭn anai. Ơ lah. Snei tui kâo ƀuh dih hă, tơlơi kơ phat kơđi anai, sa blư̆ mơgi ka laih ôh kơ tơm mĭn. Yua ngă tơlơi phat kơđi dŏ, tơlơi mơnuih mrâo anai anŭn jing ñu hmâo tlâo tĭng. Mrô sa lĕ, tĭng kơ chính phủ Thái, UN, UN ñu mơ̆ yơh. Sĭt ngă ih mă mơnuih anai. Ƀuh yơh, sĭt Thái ñu srăng wĭt lač. Mơnuih anai mơnuih kâo. Ƀuh yơh. Ñu lač lĕ, kâo mă ñu dŏ tơ anai gah hrơi. Ƀuh yơh, ih lač anŭn ñu srăng ngă. Mă ih dŏ gah hrơi anŭn anai, jing ñu krư̆, ñu čang ba wĭt. Ih ƀuh yơh, vi phạm dŏ luật čar ñu ñu lač. Snăn lĕ, anŭn jing mrô sa. Bi mrô dua lĕ, tui si kâo ƀuh lĕ, jing lĕ Việt Nam. Bơ ih lač ñu jing pơran, khủng bố, ti bằng chứng, ih ƀuh yơh. Anŭn ñu hmâo dua blư̆ phat kơđi anŭn. Lĕ jing dua dơ̆ng mơ̆ng chính phủ Thái, hăng aduôn ai mơ̆ hăng Liên Hợp Quốc mơ̆, hlŏng truh kơ chính phủ Việt Nam hăng Liên Hợp Quốc mơ̆, phái đoàn Việt Nam Liên Hợp Quốc mơ̆ dua jing. Anŭn bắt đầu jing dua anŭn kết luận, ñu hmâo tơlơi soh hĕ hmâo tăt mơ̆ hmâo. Tơdah mơnuih anŭn ih lač jing ñu pơran, yơh mơ̆, ih brơi bằng chứng. Ih ƀuh yơh. Snăn tơdah hmâo bằng chứng jing, snăn jing drơi ƀuh dưi Việt Nam mơ̆n ai. Ƀuh mơ̆n. Bi tơdah mơ̆ hmâo bằng chứng drơi ƀuh lĕ, jing ča bằng chứng lĕ dŏ Việt Nam blŭ mă hăng bằng gai. Dŏ ih ƀuh lač mă dŏ ĕp mă brơi ih blŭ tơ mơ̆ ih lač kơ kâo lah. Arăng lač kơ hrơi pơsa anŭn anŭn. Ih lač jing Thái Bình anai ngă bruă anŭn. Tơ mơ̆ ih ti Việt Nam lah, ñu yơh trŭt kâo, tơ mơ̆ snăn. Dŏ anŭn UN, aduôn ai ñu mơčang ôh, ñu mơ̆ ƀơ̆ng ôh, drơi ƀuh luar anŭn. Ƀuh yơh. Yơh, yơh. Snăn jing dua kơnuk kơna anŭn. Tơdah lĕ kơnuk kơna Thái, sĕ lĕ kơnuih anŭn ñu blŭ. Soh hĕ djŏ hĕ, aduôn ai mơ̆ thâo. Yơh lĕ. Kơnuk kơna thâo, kơnuk kơna Thái mơ̆ thâo. Leh anŭn Việt Nam ñu laĭ pơrăt, aduôn ai mơ̆ thâo. Jing dua anŭn, tơdah tơmô, yua lĕ ví dụ, dưi kơnuk kơna jing Thái, dưi kơnuk kơna Việt Nam, jing mơnuih anŭn jao kơ kơnuk kơna Thái, Thái jao kơ kơnuk kơna Việt Nam dẫn độ, yơh mơ̆. Bơ tơdah jing dua anŭn mơ̆ mâo tơlơi dưi ôh, dưi aduôn ai, amrô sa jing tội vu khống. Ñu srăng mang tội, mâo tơlơi soh anŭn. Si biện pháp arăng srăng dua Thái lĕ Việt Nam. Ƀing mrô dua, mơ̆ mâo tơlơi soh ôh jing tơ ih luar mơnuih anai brơi kơ kâo, kâo ƀuăn đuaĭ jing, ih ƀuh yơh, snăn. Ƀiădah, hlăm anŭn lĕ ñu mâo thời gian lu. Sa sĕ kâo laĭ bước đầu gih lĕ jing kơnuk kơna Thái blŭ đĭ. Leh kơ hrơi tal dua ñu mâo klâo hrơi pă hrơi mơ̆ sơrĭ kăm bắt đầu kơ chính phủ Thái lĕ. Chính phủ Việt Nam lĕ. Bơ ih laĭ ñu pơrăt ti bằng chứng. Ih ƀuh yơh, lŏ tal klâo lĕ jing, jing dua čar anai Việt Nam hăng Thái Lan, leh anŭn plah wah hăng aduôn ai. Ñu mâo klâo blư̆ đĭ tui si ƀuh. Sĕ snăn. Snăn ñu sui hă. Snăn ih jih jang tơlơi anŭn brơi mă mơi, sĕ lĕ kơnuih. Aê Diê dŏng tlaih brơi, tŭ yil brơi. Leh brơi sa čô mơnuih ñu ngă jhat anŭn, jing đuaĭ nao ti ala čar mâo tơlơi êngiê. Canada, mâo dah čar Mi, tơbiă mă snăn. Snăn yơh, brơi dŏ ƀuh ih kâo. Bơ tơdah brơi hĕ tơmô jih jang tơlơi anŭn jing, ñu mâo tơlơi mphă mơyun ôh. Jih jang djuai ania brơi mâo srăng mphă yơh gơ̆. Yua kơ ƀuh leh hră gơ̆ ñu laĭ pơrăt ƀuh yơh. Anŭn sĕ snăn. Snăn yơh jih tơlơi anŭn brơi mă mơi. Tơlơi anŭn jing, arăng aduôn ai srăng mă bruă hăng Thái Lan, hăng kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam, leh ba wĭt mơnuih anŭn kơ drơi, leh ba đuaĭ mơ̆ng ala čar tơ̆ng mơ̆ng Thái anai nao kơ ngao, snăn kâo dŏ pơmĭn snăn deh, snăn. Anŭn yơh, yơh, yơh ah. Kâo ƀuh anai, kâo tơ̆ kâo pơmĭn kâo ƀuh hă. Ƀuh lĕ Yuăn lĕ anŭn ta hrơi ƀơi anŏ čar la arăng anai ta đuaĭ tui anai, arăng lĕ ta bất hợp pháp leh hă. Yơh ah. Ñu lĕ bất hợp pháp leh. Tơdah ta yôm mă bruă, tơdah ngă anŭn ta lĕ mơnuih bất hợp pháp leh. Samơ̆ anai ñu Yuăn lĕ kơ ta anŭn, tơdah lĕ ƀing lơgơi kơhnâo kơhnăk, ƀing tông mtao anŭn ñu tơm kơ hrơi mơgi ñu phat kơđi ñu ƀu ƀuh tơlơi anŏ hơdră ñu lĕ anŭn. Tui ta lĕ bất hợp pháp ñu lĕ. Samơ̆ đa kơ Yuăn dŏ lŏn ala ta mơ̆ mă lŏn ala ta mă pơdjai mă krư̆ ta mơ̆. Tơmô Yuăn tơmô bất hợp pháp anŭn hă. Yuăn tơmô tơlơi soh anŭn hă. Yuăn tơmô anŏ tơjuă ta anŭn hă. Anai yua kơ ta dŏ hrơi mơnai anai ta ƀuh tơlơi hơdră lu bất hợp pháp. Yuăn dŏ lŏn ala ta dih anŭn. Ĕp lĕ anai ñu nao ƀơi ta trŭn nao ƀơi ta lĕ. Ĕp lĕ ta đaŏ mă Ơi Adai anai ñu lĕ. Anŏ phá rối an ninh ñu lĕ, chia rẽ đất nước ñu lĕ. Anŏ phá nhà nước ñu lĕ. Ñu kơ trŭn nao ƀơi lŏn ala ta dih, lŏn ala lŏn tơpơngư ta dih. Ñu pơrai ta kơ, ñu ngă sang krư̆ krư̆ ta kơ, ñu mă lŏn ala ta kơ, ñu pơdjai met wa khŏm tuôn ta kơ. Tơdah lĕ, ñu thâo lĕ bất hợp pháp anŭn, anŭn tui yơh ta đuaĭ hrơi lĕ, ñu thâo hluh yơh kơ ta lĕ bất hợp pháp dŏ lŏn ala arăng anai. Lĕ hrơi tui anai ñu thâo hluh anŭn kơ ñu kơ tĭng, ñu ngă kơ ta kơ arăng thâo hluh lĕ kơ. Tui kâo pơmĭn kâo ƀuh. Yơh ah. Anŭn kơ lĕ. Dua tlâo dơ̆ng lĕ. Ta đuaĭ hrơi anai lĕ, ta phaih đĭ mơdah đĭ tơlơi soh ñu anai lĕ, ñu huĭ lĕ. Kơ ñu ngă kơ lŏn ala ta, ñu pơdjai met wa ta, sĭ anăk tơm dra plơi pla ƀôn sang ta čar anai čar dih. Lu mơta jing ngă lŏn ala dih. Anai ñu tuh anai, arăng jing, arăng mơ̆ ñu lĕ. Arăng lợi dụng mơ̆ ñu, kâo tui kâo pơmĭn yơh. Arăng lợi dụng ñu yua kơ ñu brơi prăk, brơi. Anŏ ñu brơi hăng mah, ñu brơi hăng prăk, arăng mă hơdră ñu ngă anŭn, tơdah arăng khao wĭt ñu dơ̆ng tơdah. Kâo tui kâo pơmĭn hă. Yơh lĕ. Yua kơ ta trŭn hrơi lŏn ala tơdah Kampuchia, ƀơi Thái Lan anai, Kampuchia lŏn jing hĭ ta kâo ka ƀu dưi thâo, ka ƀu dưi găn anŭn. Yua kâo mrâo hrơi lĕ tháng 2, ngày 6 tháng 2 kâo trŭn ƀơi Thái anai, jing lĕ tháng 7 lĕ thun 5 blan anai kâo dŏ ƀơi anai. Tơm kâo ƀuh lu lu đa lĕ ayŏng adơi ta lĕ ñu lĕ đa arăng lĕ mă bất hợp pháp, đa anai dih ta tơmô hrăm ar, ta dŏ lŏn ala arăng. Samơ̆ tơ Yuăn anai mơ̆ dŏ lŏn ala ta pơdjai ta pơrai lăng ta sĭ anăk tơm dra ta mă lĕ kem tâo ta sĭ lŏn čuah ta. Ƀu mơ̆ brơi tơlơi tơm tơ̆ tơm tơ̆ ta ôh. Lĕ anŭn lĕ anai lĕ ñu mă hrơi mơ̆ng dih anŭn. Tơdah lĕ ñu mă yơh anŏ anai, yơh kuing tơdah lĕ pô hlơi sa pô sa pô dua anŭn. Ñu mčŭt ñu čao đôč, ñu brơi prăk đôč. Arăng mă, arăng čang kơ hmâo bằng chứng đôč, ñu ngă hăng prăk đôč, arăng mă. Mă đĭ ayŏng adơi ta. Arăng mă anŭn ñu ngă anai, tơdah arăng plĕ ƀing ñu tơdah, tui kâo mĭn ayŏng, tui kâo ƀuh. Tơdah thực tế anai ñu ngă hăng tơlơi tơpă ih noh, ih năng yơh ta anai. Ih năng đuaĭ, ih năng tơlơi phai mơdah đĭ anai anŭn. Arăng ƀu hmâo kơl kơ ta, arăng ƀu hmâo mĭn ta tơ jing tơlơi ta mơnuih tơpă ih noh ih nah. Ñu lĕ ngă lĕ hăng tuh hăng prăk, arăng đuaĭ tui arăng ƀơ̆ng ƀiă ñu. Yuan. Hăng mah. Anŭn tui kâo ƀuh, ƀiă lĕ hrơi gih, yua lĕ tơlơi ñu plư plač ƀôn sang ta, tơlơi ngă lŏm ta kơ ta anŭn. Tơlơi anŭn lĕ kâo ƀuh tơlơi ñu plư đôč ayŏng ah, kâo ƀuh. Ñu pơrai ta đôč. Yua lĕ sem yua kơ ta phai mơdah đĭ tơlơi soh anai. Yua tlâo pă dơ̆ng anŭn ta ƀuh anŭn. Ta đuaĭ hrăm anai ta thâo lĕ bất hợp pháp, ta soh tơlơi phiăn arăng. Pơ ñu dŏ lŏn ala ta či tơmơ̆ tơlơi soh tơlơi phiăn. Ñu pơdjai ta ngă sang krư̆ krư̆ ta mơ̆ luă pô ta mơ̆ lŏn ala. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Snăn jing tơ ƀuh jih jang tŏ anŭn kơnuk kơna Yuan klin jing ñu bi mlih lah. Ñu mă tơlơi soh ñu anŭn ñu tuh kơ drơi. Mă tơlơi djŏ anŭn ñu mă kơ ñu jing bi mlih. Sĕ lač ñu hrơi tơ lăn ia drơi, ñu hrơi mă tŏ drơi. Pơkâo drơi, kơyâo drơi, lăn drơi. Mơ̆ soh ñu ai ñu hrơi bi rai. Bi drơi lĕ soh, ƀuh yơh. Ta sĕ drơi dŏ tơ lăn čar Thái Lan anai, bất hợp pháp djŏ leh. Ƀiădah dŏ ñu ta dŏ lăn čar drơi bất hợp pháp, anŭn drơi ƀuh ngược jih jing. Snăn dŏ tơlơi ñu ngă anŭn ñu pia tơlơi tơjuă. Dŏ anŭn ih pơƀuh anai, dŏ anŭn ih drơi dŏ ur krao, dŏ anŭn ih drơi dŏ ur anai, dŏ kih ƀan rơkâo. Čang ƀing lŏ dlăng wĭt, čang ƀing arăng kra, lĕ čang arăng ƀuh kơ jih jang tơlơi anŭn mơ̆ng tăp mơdơr. Snăn gơ̆. Snăn yơh, jih tơlơi anŭn drơi ƀuh anŭn, ênguôt snăk djuai ana drơi, hrơi anai. Sĕ si drơi ƀuh lĕ, kâo ƀu ƀuh anŭn ôh jing arăng ƀu brơi ƀuh sa čô djuai ana Đêga drơi thâo biă. Ñu plĕ lăng kăn dê ñu tuah lač kơ gơ̆ ta, sĕ si drơi ƀuh pơrăt hư, ƀuh yơh. Arăng ƀu djŏ ôh. Snăn jih jang tơlơi anŭn ih kâo drơi bi hmăng. Sa čô anŭn aduôn ai srăng mă ba mtlaih nao ti čar Canada leh anŭn brơi gơ̆ nao čar Mi. Snăn kâo dŏ pơmĭn snăn dih, snăn. Kâo ăt sĕ mơ̆n. Pơmĭn. Anai ta lĕ, lĕ abih mông ayŏng bơni Ơi Adai Khua Yang, bơni kơ ih lu hiam drơi jan suaih pral hŏ. Tơlơi hrơi mơgi anŭn jing tơlơi ta tui hăng ƀuh tơlơi hrăm tơlơi bất hợp pháp ta hrơi lăn ala arăng ta thâo anŭn. Yuan nao pơ ta ñu, ñu pơrăt kơ ta ayŏng ah. Ta mơ̆ pơrăt. Ñu mơ̆ ta, ñu krư̆ ta, ñu lĕ ta pơrăt, ñu lĕ ta pơrăt khủng bố ñu lĕ. Ñu khủng bố ta, ñu krư̆ ta, ñu pơdjai ta. Ta tơmơ̆ tơmơ̆ khủng bố, ta tơmơ̆ tơmă lŏn Yuan, tơmơ̆ krư̆ Yuan anŭn ayŏng ah. Anai bơni kơ ayŏng lu, Ơi Adai dŏ hơbĭt, hiam drơi jan suaih pral, mơ̆ng mông ta hiăp dơ̆ng. Lĕ čăk lu.